Bismilláhir Rohmánir Rohím. Ibá Arkan Times Ruáingar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arfat Kán. Aijja cúkkurbar, 21 tarík Me 2021. Aijjar hóboror surhí. NUG, National Unity Government or torfóttun Ruáinga ókkolor citizenship hókolla edde repatriation olla mocuwara goijjé dé hálot. Bangladecót arekbar din bodin korona vairas biyaram baredde mosin Ruáingattún korona lot fai refugee camp fañssánot lockdown diyé dé hálot. Bormát 12 miliyon eskuilla gura fuain ókkol elomottún maárum ói táikke dé yían UNESCO, UNICEF edde Save the Children ottún zanar. Arkanot fózzat zuittar Butidong elahát Kammi maiyafua uggúare rape zulum goijjé hoi jútha riport nelai Narinjarar hóborot. Aijjar hóboror kúlasa. Amerikar Washington DC t goijjé dé online conference mocuwarar uore NUG, National Unity Government or torfóttun Muslim Ruáinga ókkolor wafes zaibor hálot edde decóitta óibor hók asé dé yíanor uore yó mocuwara goijjé dé asé. 20 tarík Me 2021 Washington DC online conference ot Bormát ehónor soledde hálot edde mumor hálotor uore goijjé dé mocuwarat NUG torfóttun Foreign Affair Minister zimma diyé dé Daw Zin Mar Aung ar U Tin Lin Aung edde Amerikar uorar parliament ottún Binkadin International Republican Institute or zimmadar furana Amerikar ambassador Mr. Darius Marshall só mocuwara goijjé dé ere NUG, National Unity Hókumot, CRPH edde NLD r uore bañdí bade yó decór bútore asé dé zat forók ókkolor uore naummaid ókkol soledde hálotot NUG torfóttu murubbiyani gorí NUG r hókumotor mumikká cántilla 2008 kanunoré báñgi felai bade noiya kanun federation dec boni aibólla kucíc gorát dukkót asé dé Ruáinga refugee ókkol nizor decót mazé wafes zai fare fán, Ruáinga ókkolor decóitta óibor hók faiza fán, ar Ruáingar murubbi ókkol edde kucíc gorí zadde ítarar loi taallukat rakí mumikká power dhañiti gorí loiyé dé Bormar zalem military ar border security zoriya zetóto lussanit nofoóñse fán húciyarir sáñte zanai Ruáinga refugee ókkol nizor decót foóñsi fare fán decóitta óibor hók international kanun mai gorí zaibolla báfi zaibor zorurot bóli foila cúrurbar NUG torfóttun statement or sáñte mocuwarat mazé zanaiyé dé asé. Ar giyói dé 5 tarík Me 2021 ot goijjíl dé online conference ot NUG hókumot hísafe Amerikat mani loibolla ar NUG re sáñt dibolla Amerikar uoror parliament or zimmadar ókkol edde hókumotor zimmadar ókkol loi online conference mocuwara goijjíl dé ere Ted Lieu torfóttun, Brad Sherman or torfóttun zetodin foijjonto NUG r bútore Ruáingar zimmadar ókkol nái, etodin NUG re baárkulor dec ókkole hókumot hísafe mani loibor zorurot nái hoi inkar goijjíl dé asé. Ehón NUG torfóttun Ruáingare sáñt loi Ruáinga refugee repatriation olla edde decóitta óibor hókolla zanadde yíanot Ruáinga genocide zulumor case solat asé dé ICJ edde ICC r case or uore sáñt dibolla NUG torfóttu karwai gorí Bormar zalem military r uore action loi zaibolla asán torika loi siyasir karwai gorédde yían hóbor ókkolot lekédde yó asé. Bangladecót arekbar korona vairas biyaram bari at Koksbazar elahat mazé yó korona vairas biyaraimma ókkol zetóto bec lot faiyé dé endilla Ruáinga refugee ókkol 247 zonor bútottun 45 zonottun korona vairas biyaram lot fai. Gede hailla bicíbbar din arekbar 45 zon lot faiyé dé e mozin korona vairas biyaramoré sólibolla Rifuzi kemor bútore lokdaun hísafe kemot mazé bon goijjé dé asé buli Deputy Refugee Commissioner Shamsudduzaye AFP hóborot zanaiyé dé asé. Rohingya rifuzi kemot korona vairas biyaram joldi baredde yíanolla UNHCR or torfóttun húciyari diyé dé asé. Ar korona vairas biyaram lot faiyé dé zaga 1 lak hañsáhañsi Rohingya asé dé kemore lokdaun gorí di cúde hána, racon edde ges ókkol fafán karuwai gorí dedde buli ar lorasora gorí nofaré fán sóli raká hoijjé dé yían rifuzi kemot rifuzi ókkol gór bazaiya gecá gecá dé emozin ehón 3 lombor baror soledde korona vairas biyaram joldi ek zonottún ek zonor uzu faradde yíanot ferecani zahir gorí Mahabur Rahamane hoiyé dé asé. Ar kemor bútore lokdaun di baade maik loi, laud spikar loi rifuzi ókkolore sólibolla buli intarneconal eid wakar modot goróiya dhái ókkolor torfóttun húciyari ókkol zanadde asé buli hóbor ókkol mozin zana giyé. Arkanor Butidong elaka Lawade Praincer dhake Gendari farar kami maiyafua uggware rep zulum goijjé hoi Tom Bazaror ye sekkengottun sekkemu U Ming Tinge Narinjarar hóborot zanaiyé dé yían sóiyi buli Narinjarar hóborot leikké dé asé. Mogor hálotore leikké dé emozin olfo kessú basi asé dé Rohingya ókkolor uore nafrot foida óibolla edde noiya fozzator karuwai loiyóre zanadde asé. Binna 8:30 baze beilor gorom de etolla gastala ziraiyé de ere Musolman ekzon aiyóre rep zulum goijjé de hoi bafor torfóttun zanaiyé de Ricu mozin binna 8:30 baze gorom bec no de endilla goru sara de fua ekzon ai zulum goijjé hoi koumi ducmoni fozzator karuwai loi Rohingyare ducmoni gorat asé de Narinjarar hóborot leikké de asé. Bormar zalem hókumote koumi fozzator karuwai loi Arkanot asé de Rohingya ókkolor uore 2012t edde 2016t, 2017t fozzat ókkol goijjé de ere endilla age óite bena hosuri juta elzam lagaiyóre hóbor ókkolot nelai bade dui koumor mazé fozzat tuli di ottasar zulum, rep zulum hoi jinosaid zulum foijjonto Rohingyare goijjé de asé. Ar ehón hóborot endilla gorí leká mozin olfo kessú basi asé de Rohingya ókkolor uore zulum ottasar goríbar karuwai hoi basi asé de Rohingya ókkol dhorot ar sintat asé de yían hóbor fa giyé. Bosóror uore Bormar bútore asé de gura fuain ókkol 12 miliyon hañsáhañsi elóm fori nofari Bormar mumor jenerecon nosolor uore lussanit foóñsedde yíanore UNESCO, UNICEF, Save the Children, UN or dhái ókkolottún Bormar bútore eskul ókkol zanor hefazot asé de zagat mazé bañdí di gura fuain ókkolor elómolla joldi karuwai gorí dibor zorurot buli hoiyé de yíanore UN General Secretaryr hoibor zimmadar Stephen Dujarricke hóbor ókkolot zanaiyé de asé. Ar ehón Bormar bútore soledde lorai fozzat zulumor zoriya eskul ókkolot lussani foóñsar, mastor ókkolore CDM hortal goijjé hoi bon gorí nizar, fozzat ókkol zetóto dhoóñr ór. Ar ehón korona vairas biyaramor hálot loiyóre Bormar bútore asé de gura fuain ókkol elómottún marum ói táikke de yían joldi karuwai gorí dibor zorurot buli zanaiyé de asé. Japanor torfóttun Bormar hálotor uore torki óibolla ODA torfóttun modot gorí zadde ínore ehón Bormar bútore lorai zulum ókkol soledde yíanolla honókkan torki nái de etolla modot goráre tíyag raibólla báfedde asé buli Japanor Foreign Affair Minister Toshimitsu Motegiye Nikkei Asia hóborot zanaiyé de asé. Pawar dhahaiti gorí loiyé dé Bormar zalem militari SACr uore Amerika, British, Kanadar torfóttun lis ókkol nelai di ekcon loi zadde hálot mumikká aró bec goríbolla edde Bormar zalem militari loi taallukat asé dé cócodóri fottí mikkáttun bon goríbolla zorurot buli UN Special Rapporteur Thomas Andrews e hóbor ókkolot zanaiyé dé asé. Ar Bormar zalem militarir uore zetodin international community-ye action loi no za, etodin Bormar zalem militariye insani hók maruwai zulum ókkol gorát táibo de yíanore kiyal gorí international community-ttún zalem militarire fottí ekzonottú mili action loibar zorurot de yíanore zanaiyé de yó asé. Arkanot mazé Marcor 1 tarikóttu lóti cúru gorí Arkanot tákoiya ókkolóre decítta kard ókkol dedde asé bóli Arkanor military council zimmadar Doktor Aung Kyaw Min-e hóborot zanaiyé de asé. Decítta naingenta ke óite naingenta piu ke decítta óibor kard 18 bosór boc furaiyé de ítara 16 bosórottú lóti 18 bosóror bútore asé de ítaralla diyat asé bóli ehón Arkanot mazé Marcor 1 tarikóttu lóti Eprilor 23 tarík foijjonto diyé de ére yekkuwa fara ókkol 77-anot mazé diyé de asé bóli gór hagos háñzi giyói de ítara, luksán ói giyói de ítarare óite noya tula foredde ítarare óite ar Arkanor bútore tákoiya ókkol zorurot maika fade kard ekkán ekkán ek ek torika loi saik gorí dedde asé hoi hóbor ókkolót leikké de asé. Mogor Arkanot olfo kessú basi asé de Rohingya ókkolóre mojburi gorí zaga ókkolót mazé NVC kard ókkol edde hail kard, naingenta piu kard ókkol kessú diyé de asé. UN-or unsol tokkar court ICJ-t Rohingya genocide zulumor case soledde endilla ICC-t Bormar zalem military zimmadar ókkolólla case solat asé. Ehón Bormar zalem military-ye power dhahaiti gorí loi duniyaittún háribolla olfo kessú naingenta piu decítta óde kard edde NVC kard ókkol di hosúrittún basibolla karuwai gorédde yían hóbor ókkol mozin zana giyé.